Sudah literasi hari ini? Kalau belum, yuk kita literasi. Kali ini kita literasi, apa kata Ray Samara? Kursi Bapak bukan kursi tidur, apalagi tempat mendegur. Ray Samara, nama pena dari Ainul Mardiah, penulis asal Sumatera Barat, jebolan Universitas Indonesia. Ia menulis pandangannya di dalam kata pengantar buku yang berjudul Kursi Bapak bukan kursi tidur, apalagi tempat menegur. Ray menyatakan bahwa novel ini bukanlah tindakan untuk membela atau membenarkan tindakan kotor dari oknum anggota dewan, tetapi memberikan perspektif baru bahwa tidak semua anggota dewan berperilaku buruk seperti yang diberitakan media. Ray juga menyatakan bahwa politik bukanlah sesuatu yang harus dihindari, apalagi dimusuhi. Karena apa yang kita kecap semua ini adalah hasil dari politik. Nah, di sanalah pentingnya kita memilih wakil rakyat yang amanah dan tepat. Demikian literasi kita hari ini.